Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame IFC faili redigeerimist tavalise tekstiredaktoriga. Kui me eelnevalt oleme vaadanud, kuidas me lihtsa näite juures saame muuta selle mudeli globaalseid koordinaate, siis nüüd teeme järgmise sammu ja vaatame, kuidas me saame pöördenurka muuta IFC failis. Väga tihti hooneid projekteeritakse selliselt, et meil on pööratud põhjatelg. Ehk siis meil ei ole hoone oma Y-teljega põhja suunas. Samas jällegi planeeringute juures üldjuhul me kasutame tegeliku põhjasuunda Y-telje sihina. Ja ühel hetkel tekibki vastuolu, et kui me tahame nüüd erinevates koordinaadistikus neid asju omavahel kombineerida, siis nad lihtsalt ei lähe kokku. Ja me peame emba kumba siis, kas lähte tarkvaras defineerima selle hoonele õige pöördenurga ja seejärel eksportima selle IFC formaati või siis teeme seda käsitsi hiljem IFC failis endas. Ja jällegi mõnel juhul on seda käsitsi tehes oluliselt lihtsam, et jõuda kiiresti lõptulemuseni. Mul on hetkel ees jällegi AutoCADi tarkvaras üks tavaline kuubik. Kui ma vaatan seda kuubikut nüüd pealt vaates ja võib-olla muudan ära ka visuaalse esituse, hetkel siis 2D wireframe, siis sellel kuubikul hetkel on XY-telg, nii nagu ikka. Või noh, ütleme, et kuubik on joondatud XY-telje järgi. Kui ma aga lähen homepaani peale ja kuvan siin nüüd lisakihi, nullkihi, siis ma olen siia ette märkinud, et tegelik põhjasuund on siis defineeritud järgmise koordinaattelgede pöördenurgaga. Teisi sõnu, minu eesmärk on IFC failis pöörata enda 3D mudeli. Selleks, et seda asja paremini visualiseerida, ma olen joonistanud siia lisateljed ja seejärel kirjutanud ka välja need nii-öelda nihked, kui palju on need teljed pööratud. Seda võib esitada kahe parameetrina, ühelt poolt siis kaugus Y-teljest ja teiselt poolt kaugus X-teljest. Nüüd see, kuhu ma parasjagu need jooned tõmban ja mis need väärtused on, 2500 ja 4330 antud juhul, mis on millimeetrites, see ei oma tähtsus. Ehk siis piltlikult öeldes ma võin need väärtused leida ka sellised, kus ma võib-olla pikendan kõigepealt siin seda telge ja seejärel nüüd võib-olla hoopis sellest punktist tulen täisnurk selle Y-telje peale. Ja nüüd, kus need lõikuvad oma vahel, siis omakorda siit loen ma nüüd selle X-väärtuse. Nii et selles osas ei ole vahet, oluline on suhtarv, sõltumata sellest, kus ma neid jooni tõmban. Võib loopis siit poole peal. Suhtarv jääb ju samaks. Mõistlik on lihtsalt neid joonistada sealt, kus on lihtne. Me ei pea mingid abijooni näiteks defineerima. Nii et veel kord me proovime seda kuubikut pöörata nüüd sellesse teljestiku, mis on siin välja joonistatud. Aga seda IFC faili sees. Ja selleks ma teen nüüd AutoCADi akna väikeseks. Võtan uuesti Box IFC faili lahti, mis on originaal fail, kus ei ole seda kuubikut pööratud. Ja keskendun taas jällegi reale, mis ühelt poolt viitab ka koordinaatidele. Selleks on veel kord meenutusena IFC Local Placement. Siit omakorda ma leian rea 80, IFC Axis 2 Placement 3D ja siin on viide 76. Aga lisaks sellele need kaks ülejäänud väärtust võimaldavad mul paika panna pöördenurka. Pöördenurga jaoks ma kasutan seda viimast kohahoidjat ja panen näiteks siia trellid ja väärtuse 75. Ma pean lihtsalt jälgima seda, et seda numbrit ei ole kasutusel, mitte midagi muud. Ja tõepoolest ma näen, et 75 hetkel ei ole siin kasutusel. Nüüd kui see 75 on siin paika pantud, siis loomulikult ma pean looma siia ka uue rea. Teen selle siia vahele, 75 võrdub. Ja pöördenurga jaoks ma kasutan IFC parameetrit IFC Direction. Ma leian selle parameetriga siit ülevalt, võin selle seetõttu siit lihtsalt kopeerida. Ja seejärel ma kasutan nüüd enda AutoCADis toodud numbreid selleks, et seda mudelit pöörata. Selleks ma naasen uuesti AutoCADi vaatesse ja näen, et kaugus Y-teljest on 2500. Seega see väärtus läheb mul antud juhul siis Y-ki, ehk siis teise numbri asemele. Kaugus X-teljest on 4330. Nii et see läheb omakorda siia kasti. Seti siis pööratud seda ei ole, seega see jääb nulli peale. Sellega ma olen defineerinud nüüd nii-öelda suhtarvu, kui ma salvestan selle nüüd jällegi mõne teise failina. Panen näiteks box ja nurk save. Meenutusen, et loomulikult ma pean neid väärtuseid siin arvestama selles ühikusüsteemis
mis mul kasutusel on, antud juhul siis millimeetrid, sulgen IFC faili, kasutan taas jällegi Autodeski enda tarkvara Navisworks selleks, et kontrollida, et kui ma avan nüüd selle redigeeritud IFC faili, kas ta ikka on seal pööratud. Box nurk, klikin open ja tõepoolest on pööratud ja me teostasime veel kord selle pööramise lihtsalt IFC faili redigeerides tavalise tekstiredaktoriga. Kui ma vaatan seda nüüd AutoCADis ja püüaksin seda ette kujutada, et seda kuubikut pöörata, siis ma peaksin saama täpselt sama tulemuse. Tasub selle video kokkuvõtteks veel kord rõhutada, et loomulikult oleks me võinud selle kuubiku pöörata ära ka siin AutoCADi tarkvaras ja seejärel teostada uuesti IFC ekspordi. Aga selle video eesmärk oligi see, et meil ei ole seda originaal faili, seda DVG faili, meil on ainult IFC. Me oleme selle IFC faili avanud, näinud, et ta on lokaalses koordinaadistikus ja mitte tegeliku põhjasuunaga või siis mis iganes. Me soovime igal juhul seda pöördnurka muuta, aga meil on ainult IFC fail selleks. Me saame seda väga lihtsalt teha. Avame tekstiredaktori ja redigeerime seal vastavaid ridasid. Järgnevates videotes loomulikult me vaatame ka keerukamaid näiteid.